Lasi pini dak neli mehang ke klarbong asonsi neli ta chetheklonglo. Lasi la neli si asapet sitame nanglitum karju bor-i pen nanglining chepangsamji aphansi neli ahin pen ke chiningrilo. Neli non ICU along pen nangbaretlo, non dak cabin alongsi dolo. Lapen kecho ason amung anta kecho kangtung ason ke kali sitame neli cho bor-idetlo la chepangtang daprangji aphan. Nangtum pen puthot kachingki kachethan cholongji aphan neli theklonglo, penang an dhormo kaprek kaprek atum ta methang methang arnam arni aphan chikisi hirjume ke nangpajirdunlo. Mane ke la-an ta neli arjulonglo, chintok pang atum, han chojor atum, chukangtip atum anta sikai isi hini ta nangbatdunlo. Lapen mane abangke avedet sitame amekkri anta nangbudun abang do pu asonsi neli arjulonglo, lake neli aphrang anta pu pirthe along ke rat ahirjume kelong helo neli kar-i nailo. Lale kavelo pulote neli ke reng ta rengrelo ma pusi kaiketa chipuver titi. Si non pini arni anta kadokave ahirjume kelong ke lake neli ning aklong pensi chodenglo. Lapen rat ahirjume apotsi pini dak puthot neli thirangrang pen nangkeburthusi nanglitum aphan athengno karjap longlo pusi neli ke ning kachethelo. Setame non nanglitum ahirjume nangkehangpi abangke ington nangnelang, neli ingtang pame pule chipulong kalilang, lasi ahirjume nanghangpi bomnon. Lapen laso ateng dambom pulote ilitum chetongthu longvekji. Kardom.